Mootichuy baxantino roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoy Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxalloy assineemmo xiinxallo Maganu Qaalita techono haa'ne shinqoommo. Sasu agani rosinke xa assinanni hee'noommohu The Least of These woyim ከሁሉ ከሚያንሱ ከነዚህ baalunkuy ajjiyorira kurira yaanno birxicho afi'rino. Techo settikki xiinxallonke birxichino konne umosiiti. Baalunkuy ajjiyorira kurira yaanno birxicho afi'rino. Mootichu eltoy daggawo shiima yanna giddo Paaster Beyyene Baraasihu ledo tenne settikki xiinxallo assineemmoha ikkawo. Qummeessa nabbambe xiinxallonke widira eankera albaanni umo assine ane ledo huuccatto assi'neemmo. Maganu addi asse kaa'lannonke gede huucci'no. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, baala dandaatto anna ikkakkira galaxxineemmohe. Xaano xiinxallo ate qaalita halaalu baalu widira qole massagawo ayyaanakki hexxo assi'ne hananfeemmo. Kaa'lattonkera macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ati addi assite kaa'lattonsaranna maassi'rattonsara huucci'neemmohe. Maassami, banxeemmohe. Addi assine daganke, gobbanke, roduuwanke albakki shiqinsheemmo. Baalanka la''atto. Baalunku aana dancha hedo noohe, taalu hedo noohe, yoo noohe anni. Baalanka danchummakki la''attora huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Baxantino roduuwa, techo qummeessinke base noohu Maatewoosi lemina ontenna shoyilloo te aana Maganu qaali yaannota la'neemmo. Ingilizete afii nabbambe, Amaaru afii nabbambe Sidaamu afii widira qole tirate wo'naalleemmona Maganu qaali togo yawo. Matthew chapter 25 verse 40 New King James Version. And the king will answer and say to them, Assuredly I say to you, inasmuch as you did it to one of the least of these, my brethren, you did it to me. አማሩ አፊኒ ማቴዎስ ምዕራፍ 25 ቁጥር 40 የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል። ንጉሡም መልሶ እውነት እላችኋለሁ ከሁሉ ከሚያንሱ ከነዚህ ወንድሞቼ ለአንዱ እንኳ ስላደረጋችሁት ለእኔ አደረጋችሁ ይላቸዋል ይላል። ሲዳሙ afii mayyaate? Nugusuno daware togo yaannonsa, Halaale halaalinta yeemmo'ne, baalunkuyi ajjiyorra maa'nuulleho roduuwi'yara kurira kuri giddo mittoho assitinoyihu anera assitinoyiho yee kulinonsata la'neemmo. Maatewoosi lemiina ontenna shoyilloote aana. Baxantinoyi roduuwa, sa'u lamalara Yesuusi lowo yannasi adhe illachishe kae qarrantinore kaa'la, buxane, xiwantinore, wole wole bikkayi woluyi ajjinore lainota la'noommo. Tenne la'neemmo woyite isi heeshshoyi isi irkisayi calla ikkikkinni rosisi giddono rosiisinorichi giddono base oye konni coyi daafira kayisinota ammana dandiineemmona halaaluno hattooti. Yesuusi rosiisinori giddo lowo base oyeeti konne coye lainohu yaate. Layinkihu maala'lisiisanno coyi maati? Yesuusi gordu gashshooti Maganu Mangiste daafira hasaawa woyite duuchu manni hatte yannara noohu mamoote daggawo, mamoote hakka ha'neemmo yaanniiti xa'mayisi keeshshinohu. Techono ninke huuccatto assi'neemmo woyite gashshootikki dawo, mangistekki daggo yineemmo woyite Ikkitewo yanna gedensaanni Yesuusi daanno woyite hakka marre hee'neemmo basenna gashshoote assineeti hendeemmohu. Yesuusi kayinni mayyaanniiti rosiisinohu? Maganu Mangiste, Maganu gashshooti mereero'newe no yiinsa. Hakko daafo isi rosiisino roso togoo heedhiniro, togoo rossiniro, togoo rosiissiniro, heeshsho'ne togoonni ikkituha ikkiha ikkiro ki'ne Maganu Mangiste mannaati, hattini mangisteno hakko gashshootino ki'ne mereero no yaanni rosiisinota la'neemmo. Baxantino roduuwa tenne aana addi addi xa'mo kayisanna paasterno dawarannae yanna sayinseemmoha ikkawo. Paaster Beyyene Baraasihu Edmenteni katami teyo ledonke no, anino Atikilti Isaayyaas Suwon katami Wodiidi Kooriinni Paaster Beyyene Kanaadui ledo hee'noommo. Paaster umi xa'mo'ya ikkitaahu Introducing the Sermon on the Mount, Hanni Yesuusi ilaalu aana assi roso hala'lado seeda sibkate haranchuyi xaphi assite egensiisattonke. Marichi marichi kaino hatte hakko rosi aana? Ilaalu aana Yesuusi rosiisi rosi sibkatesi yaate lowo geeshsha haarote hakkawaro hee'ra manni maccate macciishshe degenninote kunni albaanni. Insa agartinohu ka'e jawaatte qodhe bise'ne qalacco'ne qixxeessidhe keere fushsheemmo'ne ani koye Romaawuyaanete angayi qasamme wolqankenni fulleemmo yaanno hatto masihicha dihasidhino hatto masihicha agarte heedheenna Yesuusi ka'aati tenne lowo geeshsha addita ikkitinota soorrote timirte yaate soorrote haarote maccansara umiti ayyaanu buxane ikkiteori maassantioreeti. Hatto yaa Maganu ayyaana hasidhaari buxichoho yaa hasiraaho yaate. Hasiraaho woluwiinni na daafuraano cubbaataamma ikkiteota affe huwatte ayyaanu buxima afidhiori maassantioreeti. Gordu mangiste insatena. Hattoyu gedensaanni wi'litaari maassantioreeti. Jawaatte afidhaona. Wi'litaari. Hatte saatera agurranna teyooni wi'late daafira dicoyi'ne. Labbaahu diwi'lao yineeti miyaatilla wi'litao. Mittichu manchi labbaahu wi'laaha ikkiro hakkoye labbaaho yine dihendanni. Wi'late daafira hasaambeemmo wote meyaati wi'litanno yineeti hendeemmo. Wi'litaari maassanteyoreeti. Maara wi'litaori? Maganu higge kadantawote wi'litaori. Halaalu gorawote wi'litaori. Cubbo loossino daafira Magano aana huno assitino daafira Magano hunnoommo yite wi'litaari. Wolootu daafira wi'litaari. Hakkuri maassanteyoreeti jawaatte afidhanno. Maxaafu Qiddusenke la'neemmote lowohu Maganu manni wi'liyota la'neemmo, hindiiddiriyota. Mootichinke Yesuusi wi'liyo Yerusaalame togo ikke laai albira ate aana iillawo qarra laai Yerusaalame Yerusaalame atewa daggawore himanaano baala gorrattati shaattati lukkicho qaaqquullese caacuutese hanqaffaa gede hanqafammohera me''e wo'naaleenna giwitta yee Yerusaalame ba'a daafira wi'lanna la'neemmo. Hindidiranno. Alaazaari waamma mule uurre Wi'lanna la'neemmo. Hawaariyawu Phaawuloosi wi'layi kuleemmo'ne yaanno Filiphisiyusi manna wi'layi kuleemmo'ne. Ermiyaasi nabiyyichu hindiiddo buichote gede ikkitue yaa dishiimicco fulteyona buichote gede maaraati wi'laahu sokka afi'no Maganuyi daggiyote hatte sokka abbe kulawote macciishsha gibbiyo baa iillitaa'ne Baabiloonaawyaane dagge qafaddaa'ne ooso'ne galte'ne borojje assidhawo agurre Maganunniwa higge yee kulawote ati tenne gobba daafira dancha dicoyi'rattohu yitae mitoote gantaasi mitoote xontaasi mitoote balete tuggaasi wi'lanniiti sayiseo kunnira wi'litaari maassanteyoreeti Maganu higge kadantawote halaalu gorawote buxichu baddalamawote hakkawote Maganunniwa higge wi'litawori hakkuri maassanteyoreeti. Wole hakko ilaalu aana tamaarsiisu timirte giddo joongete, shaqqilleho. Mannu jooganna shaqqado mancho gowwa yite hedaako. Yewwah yine xonnay mito mito amaarinyi gowwa shaqqado yaa. Shaqqaddu maassantiyoreeti. Keeraanchimma hudhidhaarinna goodhaari. Keeraanchimma tsirqin yaannoha mite mite targume justice yaa. Halaale fushsha goodhaari hudidhaari halaalu fulaa gede yaa. Hudidhaari goodhaari maassantiyoreeti. Wodaninsa keeraa'miyori, wodaninsa xalaliyori maassantiyoreeti Maganu la'aona. Araarsitaori araarsitaori maassantiyoreeti Maganu oosooti yinayinsana. Halaalu daafira shorrantaori, keeraanchimmate daafira shorrantaori maassantiyoreeti hattoo hattoo timirteeti. Xaa geya la'neemmo maati? Dijawaatta, di qawwe shugguxe billawa adhite zarra fitaare dikkiteyo maassantiyoreeti yaanno. Shaqqaddu shaqqaddu isi coyiraahu shaqqillu daafiraati, joongete daafiraati, hindiidirate daafiraati, wodanu xalalle daafiraati, araarsate daafiraati. Hakko sabbakiyo sibkate. Agarteyota dikkiteyo hakko noo manni. Wolqate ammanawo manni, olu ammanawo manni. Horo togoo timirte tamaarsiisawo yite deddeyo ka'e jawaatte ani albaa'ne uurreemmona fullu xa gaando gaado fullu yaanno hattoo hati hasidhiyo isi shaqqille tamaarsiisi. Hakkiichi kae ontikki fooliishsho aanaati Maatewoosi ontete tenne anfayi. Kiiro tonaa sasete tonaa leete geya la'nanni wote ki'nete gobbara maxinete. Tenne alamera maxinete ki'ne. Maxine callate mittowa massine worreenna sagale coommishshawo. Sagalete ledo karsanturooti coommishshawo yaate. Shiima maxine lowo sagale coommishshawo. Maxinete loosi coommisha calla dikkino. Mitirichi ba'aakki gede, bowaakki gede, da'muulaakki gede maxine worrayi. Maalu aana maxine worriro rahe dida'muula. Qomoshsho seekkinanni wote maalaho maxine worre iima suntanni wote maalu dida'muulawo rahe. Mittirichi ba''aakki gede da'muulaakki gede agartawo. Tini alame ba'aokki gede da'muultaokki gede alame baalate ki'ne maxinete. Tini coommitaokki alame, qaraartawo alame, bushuri wo'mitino alame coommitawo gede assitinanni maxineeti ki'ne. Hakkiichi kae xa ki'ne alamete caabbichoho. Ki'ne alamete caabbichooti. Diheedhinoonni qachira calla dikkino. Timirtete minira calla ki'ne heedhinoonni qachira calla tenne alamera ki'ne caabbichoho. Ki'ne heedhinoonni tunsichu hee'rate didandaanno. Dihasiisanno. Caabbichu loosi tunsicho tunsichu looso xawisate. Tunsichu giddo maaxameewore bushare xawise leellishate caabbichu loosi. Hattoo hattoore ati taru manchi dikkoyeta jajjabbu paasterootira nabiyatootaho yinannirira dikkiyo togo no koye mulla ati taru manchi ayino egenneohekkihu qachikkira noottowa caabbicho ikkate maxine ikkate dandaatto yaate. Kunnira ilaalu aana Yesuusi tamaarsiisi timirte maassantiyoreeti ayeooti maassantiyori ayyaanunni ayyaana hudidhaari wi'litaari shaqqaddu keeraanchimma halaale hudidhaari wodaninsa xalaliyori woloota giwantewore araarsitaari keeraanchimma kalaqqaari halaalu daafira shorrantaari hakkuri maassantiyoreeti ki'ne tenne alamera maxinete tinni ki'ne tenne alamera xawaabbaho tenneeti Mootichu Yesuusi Kiristoosi ilaalu aana tamaarsiisi timirte haranchu yaa. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assiteeti tenneno woroottonkehu. Baxantinoe roduuwa, Maganu qaali himanaanchu Isaayyaasi aana coyi'rayi mayino? Doogo'ya doogo'nenni, hedo'ya hedo'nenni gordu baattote xeerti'rawo gede xeertidhinote yaanno. Lowo geeshsha masisaa coyeeti. Ninke doogo, ninke hedo, ninke doorshi, ninke laooshshi, ninke yoo Maganuyitewiinni lowo geya xeertidhinota ikkitinotaati qaalu kulaankehu. Hakko daafo bayira xa'mo noohu Maganu ninke widira qolle abbinonso ninke Maganu widira hinge ha'no? Maganu hedo ninketa labbe taaltonso Ninke Maganu hedo widira hinge ha'ne taallo yitawotena aye danchaho ane hedo ane bikki taaloho yinummohano ikkiha ikkiro Maganuyitewa iillaha dikkino. Hakko daafo umonke Maganu hedo widira qolle shiqqi assinammoranna taashshinammora hasiisanno. Hatte assinammora Maganu kaa'lonke. Paaster Suffaw xa'mo'ya ikkitaahu hanni busha danchate qeela yaa mayyaate? Busha danchate qeela yineemmo woyite Maganu qaalino hakkoye rosiisaa woyite mayyaatero haransite worattonke. Ninkehu maalinke hagiidhaahu xono xonote qolaawoteeti. Woshicho yine woshichu ateeti. Harrichu ateeti. Bushshaiti konne woriidihaiti. Bushshaiti yiniro konne woriidiha bushshaiti yee qolaaha. Hakkoyeti maalinke atira. Mana xoniyo wote hagiidha baqqa tewo likkesiwe kulummosi. Kulummosiwe tewo dancha gede asse. Hatto assinooti maalu hagiidhaahu yaate. Qeeloommo yaannohuno hatto assirooti. Ganeyoha gane xoneyoha xone qo'liro hakkoyeti qeeliyo yine hendayo. Mitu manni mitu mitu manni oososi tamaarsiisaahun hattooti wi'lisaa daggooti anen. Ganoommo umo kinchu gane daroommo yaanni dayirooti mitu mitu anni hagiidhawo beettisi. Ganame wi'layi daannote dihagiidha. Mootichu Yesuusi kayi busha bushunni qoltinoonte, busha danchuyi qolle. Matsaafu qaalinni anabbambummoro Maatiyoosi wongeela ontikki fooliishsho kiiro sajjiina settete kayise shoyiliina settete geeshsha nooha la'neemmote busha bushu qolate hasiisaakki gedeeti kulaahu. Kunni albaanni ille hunihura ille, hinko hiiqqihura hinko hiiqqi yinayita hattoo roso hattoo rosinota macciishshitinoonni yaanno. Hinko hinkote, ille illete. Hattoo rosinota macciishshitinoonnina ani kayi yeemmo'ne. Ani kayi yeemmo'ne. Busha bushu qoltinoonte. Qiniitikki baqqaalla qawaadahoyora guraayidi qo'li. Goshooshaaihura mitte kiilomeetire haratto gede goshooshaaihura layikkitan harisi. Huucciraahura uyi, atewi liqiirate hasiraahura ho'litooti. Hatto yaannaati la'neemmo. Xa koye tamaarsiisate hasi'nohu madiissinoheha xaano ledde madiissie yaa dikkiyo, hatto yaannoha qaalu noo gede haa'ne hatto ikkinammora dikkiyo. Doogote zaraffaankeri dagge kootenke adhituro amo shamizeno ledeemmohena yine uyinammora dikkiyo. Koye mitte kiisera nooha 200 adhituro amo koye tenne kiisera noo 90 noona adhi ledde yinammora dikkiyo. Xa hasiisae waannisi tamaarsiisate hasi'nohu hatto qaalu raakkikkinni shaqqille busha bushuyi qolloonke yaate. Hakko iso xa togo yaannohu hakkawote Israeelete ooso Roomaawiyaanu hundaati noohu, Roomaawiyaanu gashshitawo. Hakkuri gashshitaansari uduunne doogo hadhawote wottaaddaru loosi'rayi nooha mancho amo konne uduunnenke dukke mitte kiilomeetire massite iillishitaati xa'mitaasioti. Mitu mitu manni gungumayi xonayi raarayi tarawu dee'ni ki'ne xontine adhino. Kuri xa yiniri baalu hakkawote iillareeti ganamano baqqaalla qawaadamano duhano noote. Roomaayane qeelate dandiitinannihu diola kayissinirosina shaqqillunniiti wottaaddara. Mangistete wottaaddara daafiraati coyi'ranni nookkina koye doogote duyye dagge gantu'niro yaa dikkino. Shaqqillunniiti qeelate dandiitinannihu. Noo gedeenni qaalu haa'ne konne ganna wote eeggatena konneno gani ee yino yaa dikkino. Madiissie kawiichono kawiino madi'nummoro kawiichono ledde madiissie yaa yinammora ikkikkinni hassaaweeti haa'neemmohuna በእንግሊዝ ኮንቴክስት ትነን ሀሳቤት ያኔሞ mayyaadeti hasi'rinohu shaqqillunni qeelle xoniero xone qo'leemmo ganiero gane qo'leemmo wolqa'yanni yitinikki shaqqillunni qeelle busha assaaha togooti yaannohu yaate. Woro anabbambeemmote shoyilina sase kiiro la'neemmote kunni albaanni baxaaheha baxi diinakki kayinni giwi yinanni rosi noota macciishshinoonnina ani kayi yeemmo'ne iima noohu Anni'nera ooso ikkitinanni gede diina'ne baxxe, rumanno'neha maassidhe, gibbaanno'nerira dancha asse, shorritanno'nerira huucce, Maganu huuccensa insa daafira. Isi annankeeti yitinannihu Maganu bushahono danchahono baalaho xeena mittee dirrisaaho. Kuni bushaho, kuni danchaho yiikki bushahono danchahono xeena mittee aanno, bushahono danchahono arrishsho mittee fushshaho. Kunnira diini'nera huucca hiittoo timirteeti tini? Ninke baxaanke yaa baxa ayirte heedheennanke giwaa'nehano baxxe rumaa'nehura Huucce rumayi nooha affino, qoltine ruma agurtine huucce. Phaawuloosi tenne hasaawe irkisay mayyaanno? Roome 12 25 aana la'neemmote diinikki hudire hafirittoro itisisi, itisisi, gooriyoha afittoro hayikkisisi, hatto assittoro umisi aana giira giirattona. Giirate kiffala umisi aana duunattona. Mayyaate hatti saalfataahu hatto assittorooti? Giiramaahu saalfataahu saalu itaasihu xoneyohe adi qolte xonittorootina, ganeyohe adi qolte ganittorootina, diina'yaati yaattohu hudire nooha affe itisse itisittoro, goore nooha affe hayikkisittoro, saalu giira ittaasiso yihu gedensaa mayyaanno? Busha danchuyi qeeli ikkina bushunni qeelantooti, bushu qeeloonkehe, busha dancha assite qeeli yaanno. Mittege lamu manni hee'rawo, mittowana mittichu dureessaho, lamunku umonsa dandiiteyoreetina, kuni mittichu ko'e mulesi hee'rawo mancho lowo geya baddala. Qoshaasha minisi fiiniro isi mine masse wora, uyihu nafara masse kunni mini fulawo qoshaasha baala mine fiiniro, burtukaane muuze ምናምን intiro qoshaasha tungayihu ku'uyi qachisira mulesi gala manchi miniraati. Busha calla assina yaate hakko manchira. Isi kayi digungumaho. Qoshaasha tungiha wolewa masse huna. Teono ga'ano eembarrano. Kuni busha assawate ku'u dancha assawa. Kuni busha assawate digunguma. Na macarrashaho mayyi mitto barra xa'meemmo koo mancho ati mayiraati? Ani kiyote ane mini qoshaasha ate miniraati qole ha'raa gede asseemmo. Waa ate minira hige ha'raa gede asseemmo. Qoshaasha ate mine ate gibbe giddo tungaa gede asseemmo. Ati mayiraati gungumittokkinni ikkiyote dancha assatto yee xa'mita. Atino nooheha aatto. Annikkiha assatto. Atino annikki tamaarsiiseha assatto. Anno anni'ya tamaarsiiseha asseemmo. Roduuwa'ya, ninke anni Yesuusi danchummalla tamaarsiisino. Anninke tamaarsiiseha assineemmo ikkina anninke tamaarsiiseyonkekkiha hiissine assineemmo? Ku'u busha assa manchi anna afi'no. Bushu baalu anni Sheexaaniho. Bunshete bunshe buqqissaahu isiwiinni. Danchu anni no. Danchu baalu danchuri baalu buqqisaahu no Yesuusiwiinni. Ninke Yesuusi ooso. Dancha gurranna busha tamaarsiiseyonkes. Isi assiyokkita issine assineemmo ninke. Konnira busha dibushuyi qoyeellayina busha danchuyi qeellay. Woshicho no adi qolle woshicho yine qeellay. Busha no adi konne woriidiya busha yine qeellay. Qeeloommo yaatte dikkino. Hatti qeelamate. Hatti qeelamate. Cincatenniiti qeellayhu. Dancha assatenniiti qeellayhu. Hatto assinanni wote wodanasi qafandayaati hakko manchi. Wodanisi qadamu. Isi mayiraatikka kunikki goxe dafawo. Doogo cunfi yaate. Tenneeti wongeelu timirte dancha assatella ikkina mamii daggawo nookki busha. Maganu manni dancha assaraati woshshaminohu. Caabbichu oosooti ninke. Maganu oosooti ninke. Anninke tamaarsiiseyonketi dancha assate እና haranchu tenne. Paaster Mootichu maassiroe baxantino roduuwu, amuwu, annuwu halaale coyi'rate ikkiro baattonke xaa yannara bushate wo'mitinote. Maganu qaalino himanate woreyonkente gede ditini busha seekkayi biiffayi woyyitayi hadhaana bunshe bunshete aana lexxitayi dadillisaari wi'lishiishaari lexxayi haraata qaalu kulaankena hattee giddo kayinni Magano ammannoommori Maganoho soqqammeemmori busha bushate qeela dandiinanni ikkita afa hasiissaanke yaate. Halaale coyi'rate ikkiro woyite woyite assineemmo bushano taashshateeti, danchummateeti, gumuluse faayyaho yine hendammora dandiineemmo. Mittu shiimare wosi'naare ososhshiishaari Afriku giddo mitte bagadu gaamo mereerimu Afriki qarqarira su'mase umose The Lord's Army yinanni gaamo no. Maganu bagadaasine yaamantawo. Qodhitewo kayi kilaashete, boombaho, taankete olantawo. Su'minsayiti Mootichu bagadaasineeti. Baxantino roduuwa, aninna ki'ne hiittooreeti yine konni qarqarira umonke seekkine la'nammora hasiisanno. Umonke Maganu bagadaasineeti yinanni, kayinnilla tenne baatto daninni olammeemmoreetinso halaalinta Maganu rosiisinonke daninni Maganu uyinonke ola olammeemmoreetiro seekkine buuxa hasiissannonke yaate. Hakko daafo Yesuusi rosiisinonkente gede busha danchate qeelano dandiinanni qeelano hasiissanno yitaata techo rosinni afi'neemmo yaate. Paaster Maassami suffaho xa'mo'ya ikkitaahu hanni danchu Samaariyaawichi the good Samaritan yaanno Maganu qaalina konni daafira Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Danchu Saamraawichi danchu Saamraawichi yinaawe geda ilami wote Saamraawichaho yinosi su'ma afi'no kuni manchi su'misi woshshamasi dandaanno. Danchu Saamraawichi noonnihu hakkoye danchu yaanno qaale badheenni worroonnihu loosisinni dancha assiyo daafiraati. Dancha assiyo daafiraati. Kaimisi maati? Mittu higgete egennaami Yesuusiwa daye fatanasira yee rosiisaancho hegere heeshsho afi'rammora ani ma asso yee xa'miyosi. Luqaasi Wongeela 13:14 kayise nooha la'neemmote yaate. Ma asso hegere heeshsho afi'rammora yaannote Yesuusi xa'misinkura qole maati higgete xaafaminohu? Higge mayyitawo? Hiitto assiteeti nabbawattohu yee xa'mita higge yitaahu Magano annakki wo'mu wodanikkinni, wo'ma hedokkinni, wo'ma wolqakkinni baxi yitawo. Rodookki kayinni umikki gede assite baxi yitawo yee qoliosi. Yesuusino halaale yootto. Halaale yootto እና heeshshote hee'rattora hasittoro tenne assi yinosita la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni kae kuni manchi xaano ayeti isi xa rodii'ya baalinjiraye maan ነው ayeti rodii'ya ayeti jaali'ya yee xa'mino. እና jaalikki rodiikki hiittoohoro afate hakkuyi kaeeti Samiraawichu danchu Samiraawichi xagge kuliyooti. Mittichu manchi Yerusaalamete fule Iyyaariko halae hee'reenna shittootu doogo amadde gantiyosi. Gante mulqidhe noosire baala adhite iso mundaannoha hunte adhio. Doogote uyoha Leewaawichu daye laio. Hakku Leewaawichi laa hee're sae agure ha'riosi. Tenneno qeesichu dayino, qeesichuno agure ha'riosi. Woy beetekiristaanete looso afi'noha ikka muddameeti laioe. Woy anino gantuero na koye mule heedhukki digatta yee waajjioro daho. Hakko iso kuni xa kaa'linayi Samiraawichu na Ayihudootu dibaxantawo. Ayihudootu Samiraawe battete gede assiteeti. Angansa dikissawo. Samiraawootu ofolteyo darga diofoltawo, Samiraawootu itteyoha dittawo. Insa ledo dittawo, insa amaddeyore diamaddawo. Battete yiteeti heddawo. Doogo nafa hadhawo wote insa katami widoonni higge diadhawo, foorte wole widoonniiti hadhawo. Xa kuni uwe noohu Samaraawichaho diinaho yaate, diinaho yine hendeemmo ninke. Ku'uri kaya agurte sa'annori Leewaawootu, qeesootu isira isi woganeeti. Hakkuri agurte hadhu. Lamu Leewaawichuno hari, ku'u qeesichuno harisa Samiraawichu daye konne afino. Laihu gedensaanni shiqqi yee majammara mararisi yaanno. Konne lai wote mararisi. Ayeti ati afoommohonso abbi'ya beettootiyo wosiili'ya beettootiyo anera gare'yaatiyo ayetiyo yee dixa'mino. Mancho ikkinota calla majammara balaxe. Afi yaate indiyaami di mancho callana hakkuri insa gibba manni wido insa gibba manni Ayihudootu woganeeti. Hakkoye afaa hee're shiqe laisote mararisi. Zayite fushshe haare qusilete aana buuri, xagicho buuri yaate. Xagicho buuri. Umisi harrichi aana iso giddise iso hogowe isi fulaa gede asse irkise gallayi mine masse. Xa techo hoteelete yineemmo. Kuni manchi itaaha agaaha goxaa mine baala aneeti xa'mameemmohu, aneeti kaffaleemmosihu yee woxe oye wo'muyi wo'ma wo'ma wo'muyi wo'ma woxe wocesi kaffalale. Hatte xagge kulisihu gedensaanni konne higgete alafichira xa ayetiro afitto rodiikki jaalikki ayetiro rodiikki di atewi calla laminohona jaalikkino doye koye minikki mule mine mi'ne hee'raaha calla dikkihona ate kaa'lo hasi'rawo baali ateta kaa'lokki kaa'lattora dandaatto baali atera jaalaho atera rodooho hatto yee tamaarsiiseyosi yaate. እና ክርስቲያኑ ክርስትኑ እምነት hatteeti yaate. Wona busha assisa'nera dancha asse busha assisara busha qoltinoonte yitaata Yesuusi timirte kuni xa Samiraawichu loosuyi leellishi yaate. Konne assina hayimaanootu soorra hoogiro haafane anga ganne Yesuusa eno daafira calla dikkino. Hayimaanootu digobbaa leellaarichooti calla di aanaa xaafi'ne loosu leellateeti hasiisaahu yaate. Su'muyi baalu ammaninohu baalu loosuyi leellaakki hayimaanooti hakku hayimaanoote dikkino. Hayimaanoote dikkino. Shawwu yine kiristiyaanu shawwu yee sa''ate dihasiisanno. Ganame uwe kawanna ka'a la'ayi nooha la'e kiristiyaanu wolu shawwu yee sairo Maganu manni shawwu yee sa''ate dihasiisaasi yaate. Naatenniiti. Mootichu maassirohe paaster, dancha gede asseeti Maganu qaale woroottonkehu. Baxantinoyi roduuwa, lowo geeshsha xaa yannarano ikkiro xa'mo mereerinke aana no. Daganke mereero millissawo. Jaali'ya ayeti? Aneho yeemmohu ayeti? Ninkeho yineemmohu ayeti? Yitawo xa'mo xaano dawaro afidhe manna kassi assitinota di''ikkitino. Haaro gede xa'mantayi no. Yesuusa hakko manchi xa'minte gede yaate. Hatteera dawaro kayi maati yineemmo woyite, xaano Maganu Qaale ronseemmori, Magano magansi'neemmori, Yesuusi jaala'ya yineemmoha, fiixa'ya yineemmoha, aneho yineemmoha xawiseeti woriyonkehu. Miteekke isi afi'roommenkoro balaxe woyim ninke hattoowa hee'neenna isi lae saoommenkero anja tufeno sa''ankera dandaannoha ikkirono hakko Saamraawichi assinte gede ninke kayinni Maganu anfoommore ikkinoommonte gede wona paasteri yaanni agurewona Anninke dancha ikkeyonte gede danchumma assine sa'nammora, ati aneho, ati fiixa'yaati yine hanqanfammora hasiisawota Maganu Qaali kulawonke. Hatto yaa taalo ikkinokkiri taaloonke, seyonke, halaale xiimbo yaa dikkitino. Halaalu halaale ikke hee'reenna Yesuusi rosiisino Maganu qaali rosiisino coyi giddo halaalu qaale baxilluyi yawo የእውነትን ቃል በፍቅር hakko daafo halaalu hoogiro qarraho halaaleno moola assine baxillu nookkiha shiqinshummoro wole qarra ikkinota anfe Maganu ooso halaalu qaale baxilluyi gotti assineemmore ikkinammora hasiisawota Maganu qaali kulawonke. Paaster Mootichu maassi're suffawo xa'mo'ya lame xa'mooti gattaaeti. Dureessa manchonna Alaazaari yaanno Maganu qaalina hanni kolami mereero noo coye Maganu qaali hiitto asseeti woraonkehu? Haranchuyi xawisattonke. Aliaazaarinna mittichu dureessu manchi taarike xagge lawishshiishshaholla wole lawishshiishshu lawishshiishshaho noo gedeenni ikkeworicho dikkino lawishshiishshalla kulino. Xa konni lawishshiishshi aana mittichu manchi dureessu baalu dirawori saari agaari wo'miyosihu dureessu no. Layikkihuno Alaazaari yinannihu buxichu mada afi'nohu bisisi aana ofolle huucci'rahu huucci'raanchu no. Lamunku mitte akkawaaweraati heedhaahu yaate. Mittu qachira heedhaa lamunku. Mittichu dureessu tirfeesihu hasi'raari baala afi'no. Ku'u kayi buxichu buxima calla ikkikkinni bisoho mada afi'no. Xa tenne saate mitte mitte baattora mangiste kaa'lita hattoori gallaawano intayireno aggaayireno yitawo mito mittowa kayi dino hattoori ninke gobbayi jammare mitto mittowa mannu hattee diafi'no. Ayeti buxicho yitawo buxicho hattoohu maminniiti yitawo dureessu kaa'lannaati hee'rahu yaate. Dureessaho uyino Maganu uyinosi woxi adaralla uyinohu wolu ledo beeqqaa gedella na la'neemmohu macarrashaho lamunku reetiyota la'neemmo. Hige dureessuno reyanno, buxichuno reyanno. Gordo xa noo gedee mannu reyanno wote gordo haraonna mamira harawo yitaa timirte teoloje yaate dikkiyo hakko no Yesuusi tamaarsiisate hasi'noti timirte no tenne dikkitino. Tamaarsiisate hasi'no timirte dureessu buxicho kaa'laa gede baalunku macarrashaho reyannoha ikkinota baalu sa'aha ikkinota jirokki afi'rattori baalu reyattokki gede assaha ikkito. Reyitto gedensaanni buxichuno dureessuno lamunku taalo ikkinota. Mitto barra buxicho oottoha anera oottoho yee mootichu anera oottoho gede asse laeemmo. Buxicho loottohano ani hudire dayanno loottoe yaanno hatte ikkitinota tamaarsiiso. Lamunku reyiteenna ku'u kaye mare qarraminota sioolete qarraminota qarrame ko'oye bire buxicho huucci'rinota kaa'lie koye arrawo'ya moolinoha hanni wayinni shinqicho geya qiissie yaanni huucci'rinotaati kulaahu yaate. Na yaate hasi'nohu hakko mayyaate noo gedeen kuni ikkiyori dikkiyona lawishshaholla coyi'rayi noohuna waanna hassaawe tamaarsiisate hasi'nohu beeqqate daafira. Buxichu dureessu buxichu ledo beeqqe itate daafiraati. Hakko xaano woleno coyi'note dhagge no. Luqaasi wongeela tonaa lamete tonaa sasete mina mittu geeshsha nooha la'neemmo, hakkono mitto dureessa la'neemmo. Lamunku xaa dureeyyete. Layinki kuni dureessi ofolle callisi hasaawanna la'neemmo. Mayyaanni hasaawa ani xa hisseemmo yaa koye macharaarro gede callisi hasaawa. Konne gootara'ya diige gide wodhe duu'neemmo darga diige wole kunninni roorinoha hala'lado mi'neemmo. Hakkuyi gedensaanni noore baala gide'ya baala hakkuyi hala'ladu giddo mi'noommo gootari giddo duu'ne lubbo'yara togo yeemmo, tee lubbo'ya iti, agi, hagiidhi, lowo dira ikkitaati elto noohena yeemmo yaanni coyi'ra. Hakkuyi gedensaanni Maganuwiinni sokka daggusi, koo cee'maleessa, teyo ateeti lubbokki haarantaona, atewii haarantaona, kuni duu'noottohu ayera ikkawo? Lamunku kunino ku'uno dibeekkiyo, xa wona la'nummota dhagge giddono kunino ane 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 calla yaanna la'neemmo, gootara'ya lubbo'ya ane yaannaati la'neemmo. Hagiidhi iti agi yaanno lubbosira. Kuni manchi loosi'raancho manchooti. Sanaficha Yesuus cee'maleessa. Dicee'maleessaho. Magano yanna afi'nokkihu cee'maleessaho. Magano woleho beehaakki mancho cee'maleessaho yaanno maxaafu qaali. Na xa iqqide fushi'rana la'neemmo maassaati mayyaanniiti fushshaahu albira konne woxe xaqqa'ma gara konne woxe horonsi'ra gara kulaa wote coyi'ra wote duu'neemmo yaa umisira callaati duu'na Maganoho kageeshshi asiraata eemmo diyaanno. Maganoho kageeshshi elto eemmo yaannori dino. Buxicho kageeshshi saante buxicho eemmo yaannori dino. Duu'neemmo gudise baankete wodheemmo yaate gedeeti. Gudise umi'yara duu'neemmo. Hakkuyi gedensaanni ofolle iteemmo. Ayi ani afira busha dikkitino. Itano busha agano gin ani calli'ya iteemmo, calli'ya ageemmo, calli'ya duu'neemmo. Lowo geeshsha hagiidheemmo. Dino Maganu hakkii fushshiyo yaate. Maganu mayyii Israeelete oosora albira e'inanni taaro baatto e'inihu gedensaanni loosidhine mine mi'nitine gereewu meu batidhinehu gedensaanni Zadaagimi settenna tonaa mitte nabbabi. Meu gereewu lalu bati'nehu gedensaanni wolqa'ya tenne abbitunke wolqa'ya abbitu etenne loose abboommo jirooti anete yite heddooti Maganoho wolqa uyinohehu loosse afi'ratto gede isooti elto uyinohehuna hakkoye Magano habbooti mine mi'nite galitto gedensaanni loosidhe afidhitto gedensaanni jiro batidhuhehu gedensaanni lalu bati'rihu gedensaanni gereewu bati'rihu gedensaanni Maganokki habbooti. Xa kunni tenne dureeyye qarri konneeti yaate. Maganono habbiyo, wole mulinsahano habbiyo, Duu'neemmo, inteemmo, angeemmo calla callaati. Hiimaassattoyya xaa kunaati? Lubbokki atewi haarantaratina hiissattoyya? Roduuwa'ya, wogana'ya, loosirano danchate, duroo'mano danchate. Dancha ikkinokkihu maati? Umi'ya calla iteemmo yaate. Umi'ya calla ageemmo yaate. Magano hakkiichi gobbaanni assate. Wole buxicho qaaga hoogate. Hatteeti busha. Baalu saate alamehu woxunna ninke baxxineemmoti yanna dagga. Xeerto dikki mittore adhine dangoommo tenne alame dangummote. Kawi ha'neemmotino haa'ne ha'neemmotino mulla anga la'ne. Mulla anga ha'ne. Woxu ledo baxxineemmoti saate daggaho. Miliyooneno biliyooneno heedho'ne mayino hee'ro. Kume saadano heedhonke baxxineemmoti saate daggaho. Agurre ha'neemmo baala. Beeqqino wolootu ledo. Buxichu ledo beeqqinen. Ku'u wi'lawo ledo mittee wi'lino. Hagiidhawo ledo mittee hagiidhino. Osolinkeno hagiirrinkeno wi'lankeno mittee ikkitu. Kuni tamaarsiinso mannaho. Tenneeti tenne lame dureeyye yinni tamaarreemmo timirte. Mootichu maassiwe paaster halaalinta dancha asteeti konne coye woroottonkehu. Baxantino roduuwa, Maganu qaali baalunku coye aana xawishshu noosi. Seera woraonke tenne galle tenne hosse yee yaate. Halaale coyi'rate ikkiro wona kayinsi lami dureeyye duroo'mansa qarra dikkitino. Roorenka Magano hajajamansa gumaati yineno la'nammora dandiineemmo. Maganu seekkitine loosse yino. Ko manni seekke loose ikkinota ammannammora dandiineemmo. Haqaqqaaliyokki ikkiro yaate. Management ደግሞ assineemmo richo noonke miinja danuyi amaxxanna suuqira finca hooga hattino Maganu qaali irkisaawonna hajajawo hedooti. Hakko daafo ko manni duroo'mansa qarra dikkitino. Kayi duroo'mi gedensaanni noonsa laooshshi Maganu qaalinna Maganu hedoyi xeertireyotanna insarano bunshe abbiyota la'neemmo. Hakko daafo aninna ki'ne woxu aana noonke laooshshi, Maganu aana noonke laooshshi, loosu aana noonke laooshshi, suuqi'rate aana noonke laooshshi, wole rodoonke, wole jaalanke, wole qarraminohano la''ate aana noonke laooshshi baalunku suwinoha ikka hasiissannosi yaate. Gamu suweenna gama widoonni qarru hee'riro hakkuno wole qarra ikkinota anfe baalantey Maganu hedo wonsha hasiissannonketa Maganu qaali kulanonke. Paaster Mootichu Maassiroe, gumulote xa'mo'ya ikkitaahu the least of these kuri giddo maa'nuulle ikkitinori giddo mittoho yaanno Maganu qaalina hanni mayyaateetiro haransite worattonke. Ontu daqiiqa lee dadheemmo kowiicho. Maatiyoosi wongeela lemina ontikki fooliishsho kiiro sajjina ontete shoyillina leyo geeshsha la'neemmote goofimarchoho manna mannu lamewa badamaata la'neemmo. Guraanna qiniite uurranna la'neemmo. Guraa uurritewore me'eho, qiniite uurritewore gereewoho yee woshsha maxaafu. Gereewohonna me'eho yine guraanna qiniite uurre manna la'neemmo. Qiniite noorirano guraa noorirano Yesuusi coyi'ranna la'neemmo. Qiniite noorira mayyaanno? Ki'ne maassantinoonniri anni'ya anni'ya maassi'rino'neri amme tini alame hanafantu kalaqamantukkinni hanafantukkinni jammarte bire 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 tini alame kalaqantu waro ki'nera qixxeessinoonni mangiste e'e ragidhe amme. Yaanna la'neemmo. Maara hudireenna itissinoonnie. Goreenna hayikkissinoonnie. Kalloommoha uddisiissinoonnie. Usurameenna xa'mitinoonnie. Wosincho ikke dayenna towattinoonnie. Amme mangiste'ya ragidhe yaannote mayyaate atti mamooteeti ati hudidhe ninkewa dagge egennoottohu? Mamooteeti ati kalliteenna uddano atera uyine egenninoommohu? Mamooteeti ati suranteenna ate xa'mine egenninoommohu? Mamooteeti ati wosincho ikkiteenna ate towaante egenninoommohu? Yitaawote Yesuusi qollonsa malseeti. Yesuusi qollonsa tumooti la'neemmohu mayyii kuri giddo hakka wotedo mulesi noohu mannu no yaate woy buxane woy shiimaaddu manni kuri shiimaaddu giddo mitto assitinoonnihu anera assitinoonnihu assitinoonniho yaate. Guraanni noore kayinni ki'ne rumantinoonniri Sheexaanehonna sokkaanosira qixxaabbinota qixxaabbino giira e'e. Hudireenna ditissinoonnie, gooreenna dayikkissinoonnie, usurameenna xiwameenna dixa'mitinoonnie. Insano mamooteeti ati hudidhe xiwante goodhe egennoottohu yitawote Kuri giddo, kuri ajjori giddo mitto assitinoonnihu anera assitinoonnihu gedeeti. Haranchuyi mannunna Maganu mitte amadame. Maganu mannu gede asse baxaahu mittuno dino tenne alame aana. Mannu gede yinanni wote Maganu baxaakkihu manchi beetti dino. Dino horo. Buxicho ikko dureessa meyata ikko labbaaha Kambaata ikko Hadiyya ikko Wolayitta ikko Sidaama ikko Faranjicha ikko Habashicha ikko ayeno manchi beetto Maganu taalo asseeti baxaahu. Manchi beettira assinanni danchummano anera assinoonni ee yaanna la'neemmo Yesuusi anera assitinoonni. Manchi beetto shollinshe xonnaa yoteno kinsa yoteno ane kissinoonni. Ani kisamoommo. Mageeshshi geya waajjishaho roduuwa'ya. Magano wo'mu wodanikki baxi, wo'ma hedokkinni, wo'ma wolqakkinni. Darawokki jaalakki kayinni umikki gede assite baxi. Mitte hadhara Magano baxaahu wole giwate horo didandaanno. Horo didandaanno. Darawa mitteen. Magano baxe mittichu ayino Magano baxe wole giwate didandaanno. Maganu baxilli wole baxaahu gede assaasi yaate. Magano baxaahu Maganu dani baxa kalaqamino mancho giwate didandaanno. Hanni assaabbe. Ane ganoottoe yawa manna ganitto, ane xonoottoe, ane shollishoottoe, woleho assattora bushare baala anera assootto yaanno Yesuusi. Woleho assatto danchummano anera assoottoe yaanno. Mannaho danchumma assa Yesuusira assa. Manna shorra iso kisa shorra. Phaawuloosi beetekiristiyaane shorra ha'ra. Doogote xaadiyote Yesuusi mayiraati ooso'ya shorrattohu dino. Ane mayira shorratto? Ane mayira shorratto? Zakkaariyaasi 2:8 kisaa'nehu ille'ya diikkicho hatte kolishsho kifileeti yaate illete giddo. Kiseehu gedeeti asse kiireemmohu ani. Manna kisa iso kisate. Manna xona iso xonate. Manna gawajja iso gawajjate. Manna gadadisa iso gadadisate. Manna misha iso mishate. Manna kaa'la, mannaho dancha assa, hudi'rinoha itisa, goreeho hayikkisa, kalleho addisiisa, woleho kaa'la iso kaa'linohu gedeeti asse kiiraahu yaate. Tenneeti techonke timirte hassaawe gudisanno. Paaster Mootichu maassirohe techo xiinxallonke lowo geeshsha danchu daninniiti xaphi assoottonkehu. Baxantinoe roduuwa, xa xiinxalline hee'noommohu di addintayi hedote giddo amadamino coye woy philosophical ikkinorichi aana di ikkino. Woy addi Maganu qaali rosi kuni taaloteho koye mayyaanno yinanni coye callano di ikkino. Heeshshote hee'neemmo ragi daafiraati, dani daafiraati. Hakko daafo heeshshonkenni ammananke xawinsammora Maganu kaa'lonke. Mittu qeesichi sabbakayi mayyii? Ingilizete afiinni nona noo gedee wore Sidaamu afiira qole tirate wo'naaleemmo. Your checklist is probably the best measure of your religion. Woxe amaxxatto gari woyim woxe amaxxatta gari ammanakki lainohunni lowo geeshsha woyyo dancha ikkino taje aannohu isooti yii. Mayyaate hedeeti? Mannu ledo egennameemmo woyite ani ewelo yaamameemmo, ani ewelo yaamameemma, ammanaanchote, kowiicho e''eemmo Maganu mine, woy ani isi qaale kuleemmoho yine umonke egensiinsammora, umonkeno egeninammora dandiineemmo ikkawo. Kayinnilla halaale coyi'rate ammananke lainohunni woyyo taje woy woyyo farco aara dandaannohu woxenke amaxxineemmo garaati. Techo kume birra afi'nummoro hakkuyinni ma assineemmo yaanno coyi haymaanootenke lainohunni afuunni kulleemmohunni roore farci'rawo yaate. Yaano mayyaate? Afi'nummo woxinni Maganuyiha Maganoho qolleemmonso diqolleemmo? Asiraate fushshineemmonso difushshineemmo? Hakkuyinni gataankehunni xaano Maganu looso irkisate lende anganke diriirsineemmonso didiriirsineemmo? Hakkuyinnino sufe qarrantino rodoonke, qarramino rodiinkera beenkeemmorichi noonkeho dinonke? So mitto kume afi'nummoro techo mittu kumi jakkeetta adhine e'neemmo minira seekkine umonke la hasiissaanke yaate. Wodaninke baala uminke aana nooha ikkiha ikkiro ammananke xa'mote giddo e'ino. Yesuusa harunsanke, Yesuusi roso heeshshote giddo leellishanke qarru aana ubbino yaate. Baxantinoyi roduuwa, techo xiinxallonke kowiicho gumulleemmo. Techo xiinxallonke gundeemmo woyite Magano galatayi Paaster Beyyene huuccatto assaanke ledoyi galanto. Manchonkenna annanke, xagichonke, mootichanke, galatu, ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Ati kalaqqeenna kalaqammoommo, ati woshshiteenna dangoommo, ate mundee gatisseennanke gantoommo, cubbu giddo ba'ne hee'noommo. Ninke atereeti, hee'nummorono atereeti, reynummorono atereeti. Heeshshonke diri baalaho ate ayirrinsammora, ate gotti assinammora, ate baxille calla kullammora, ate baxille dudumbammora kaa'linke. Lekkanke kaxxitaawa baala keeraanchimma mittimma dancha duduwo kullammora wongeelu qaale kullammora tenne ba'ayino alamera da'multawo alamera ba'ate higgiwa ba'ate widira higge qaaffayino alamera maxine ikkinammora tunsichu noowa xawaabba ikkinammora gibbo noowa araara abbinammora ati kaa'linke. Naaxxanke ba'eenna shaqqillu joongete wo'minammora ate mootichanke lamba ha'nammora ati wolqa uyinke. Ati wolqa uyinke. Woloota ate dani kalaqaminoha baala uminke gede assine la'nammora ate baxilli banxammora ati wolqa uyinke. Maalanke shite ayyaanuyi wonshinke mooticha'ya. Tenne sokka daafira galatami. Tini sokka guma laaltata ikkitao gede huucci'neemmo mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni. Ameen. Paaster Mootichu maassirohe baxantino roduuwanke daggawo lamalara honsikki roso konni sase agani giddo haa'ne shinqeemmoha ikkawo. Honsikki rosi birxichi Ingilizete afiinni togo yawo Ministry in the New Testament Church. Haaru gondoori giddo umi yannara soqqamaasinete beetekiristiyaane giddo noo soqqanshote looso yaannoha ikkawo. Hakkoye Maganu qaali rosiisaankeha tittirre la'neemmoha ikkawo. Baxantino roduuwa Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallo Feesbuukete aana afidhinayi, Yuutiyubete aana afidhinayi, Telegiraamete aana afidhinayi. Kuri baala ki'neno la'inara macciishshitinara roduuwahono iillitawo gede share like assatei soqqanshote biso ikkitinara mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Ashano barrano malanna deenu Annasi heeshshote sayinsanni maganu Dirratinni dirra abbinke kuneeti Odiro dammo mallisi anenti Agattae sayisitto ete Saummo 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 baalankai Maganika anera ikkenna ilekkan Kuneeti baalankai kelai kelai.